Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta iba sa ti Lucas, Kapitulo 16, versikulo 10. Ti tao ang mapagtalkan kadagiti babasit a banag, mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan ang matalek kadagiti babasit a banag, saan met ang mapagtalkan kadagiti dadakkel. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Sige lang, Lauro. Mangan ka lang. Sakti makam mo. Mas dawak sel mo Nangalam mo iti kwarta pag libre kanya. Kat santa pa'y mata nagsweldo. Unay kan na ya. Apay, gaputawan pa'y sweldo, awanan ti kwarta. Mas dawak lang sel mo. No panunutan na naimbag. Mas kasapulang kumati kwarta, tatalon ta anak mo. E dinto ta siyak. May sapay lang ta anak mi kanibakat ko. Hanggang marig na kamarigata na. Tabasit mo't lang ti sweldo tayo ti pagpapayan ta. Aya po. No adda abilidad mo. Agdiag kay tinarang ay. Alaki din pare, mangan. Sakti makam mo kunak lang aruden. Talaga mas dawak kan kasel mo. Punasan pa'y lang deta pa nagsidaw mo. Mangan kakit din. Hindi ka agdanag. Sakti agbayad iti amin. Alan, mangan ka. Kamusta mo tinagmalam apa nagtrabahom iji opisina ngay, Lauro? Kasi ti sigod bakit? Makabanog. Nangruna iti departamento mi Tamumat. Da kami tada iti maintenance department. Katanya nga rod ngay, anong sama. May mayatan ti kasta nga adda trabahom. Ada namnamaam amasweldom iti kinsinas. Podno day ta bakit? Sana kas ka dagiti daddoma. Anawan ti pakitaggadanda. Awan mo ti pagsulduanda. Wan nga rod. Ahon gayam. Ag-examin di anak ta inton umay alawas. Naskan nga agbayad iti matrikula. Amumatan ti kolehyo. Saan ang makapag-exam? No saan ang makabayad? Wan gaya man niya. Malat. Sana balik Carol. Tay remedyo ti pagbayad na. Tapno maka-examen. Anong santalatan? Napianto inton makaturpos. Kan makataggadan ti kakaiso na nga anak ta. Barang makalungaw tayon tumatan iti nakaro arigat. Pang matrikula di anak mo ti pagparparikutan? Kunam? Wansel mo. Amumatan. Saan da maka-examen no saan da makabayad iti matrikula. Kahit? Anyang iti plano? Ag salary loan nak. Tapno mabayada kun ti si bubok kala matrikula tanak mi. Tapnawanan ti pampanunutag pa'y abayadan. Tunggal madanon ti pa nag-examen. Mayad da ita. Hangam medyo nadagsan mo ti may kaltas iti sweldom. No dakkel ti salary loan mo. Sana balin. Tinapatag, mabayada kun ti matrikula na. Tapnawanan ti pampanunutag. Sabagay mat kindi Hangam no kayat mo, Lauro, adda maitulong kuken ka. No may papan iti pinansyal aparikot mo. Adda may pabulot kuken ka. Anya. Ngamsel mo. Masigurado ka mas kasapulam ti kwarta ngamsyak. Unay ka na ya. Awan parikot iti kwarta ko naklangaruten. Sakpa iti kunam. Basta na abilidad ka. Saan ka ngagparikot iti kwarta? Uray 3,000 la kumano adda manong selmo. Talaga ngamin akasapulak ita. Sana bali tabayadak mutlaang no sweldo. Awan ti parikot, Mila. Basta sika. Mabit lang, ha? May isa, 2, 3. 3,000. Ay na, agyaman ak manong selmo. Awan ang yaman na. Angam, mabaling ka di, Mila. Di na ko nawagan ni Manong. Salmo ko namlata ko man. Palakayin nakmet launay. O sige, day talagayam. Awan parikot, selmo. Kasta. Mabalin ka di, selmo.
Ito gives ko, ti bayad ko, iti binulod ko kan ka. Day talaga yam. Awan ti parikot, Mila. Nalakaklaeng akasarsarita. Anya ngay, Lauro. Naeremedium ka diti pagbayad di anak ta, iti pagadalan. Wen Carol, na-aprobaran ti salary loan ko. Alayag ti check-in ton bigat. Ay na, agyaman ak mo kasta. Kunaklakit din numarigatan ka nga agiremedyo. Kakaasyan na tayo pa lang ni Apo Diyos, Carol. Isa na iremedyo ti amin. Kadya kompleto na pang matrikula na iti makatawan ti loan ko. Tap na awanan ti parikot. Ha? Medyo nadagsan mo't nga rod at ibayadan ta tunggal sweldom. Sana balin bakit? Tinapatag, awanan ti parikot iti pang matrikula ti anak ta. Sa bagay. Diyak kaya ta maupay ti kakaisunang anak ta iti panagadal na. Iso nga ikagumak nga ipa iti amin akasapulan na. Selmo, si kanti ba una ka mapan gumatang iti merienda tayo? Mayat ka kadi? Ay kat, wala boss. Day talaga yam. Awan ti parikot. Anto iti 3,000. Igatang mo amin iti merienda tayo. Nikat, nawadwad mo't day iti apag merienda tayo, boss. Awanan yaman na. Kaya't kayo nga i-blow out nga empleyado. Tamagustuak ti performance yo. Agyaman ak no kasta, boss. Mabalin ka ding agpakadwaak, tapno adda kakuyog ko amang imet, kadagiti gatangak, boss. Ay, makamukan na. Basta mapan kayon, tapno makalanglang kayo pa'y nga agmerienda. Sakbay amapanak makimiting. Ay, Selmo. Kunak man gatang mo amin iti merienda ti inted ni boss sa kwarta ken ka. Apay kumangay. Nagado ti 3,000 a pisos. An-ano nga ruti sa nga ribo ngay? 2,000 lang mo gatang mo iti merienda tayo. Ay kat kukwa ko nati sa nga ribo. Kasanon no sa pulon ni boss ti resibo? Di ka kadi madanagan. Sakti makamu iti dayta, Lauro. Ngamsel mo, kuskusita mo ni boss. Ay, unay kan. Nagbaknang ni boss. Maragmaglakan ko na dayto isang 1,000 a pisos a kinupit ko. Kanayon laki ting aramidom ti kastoy. Tas ikamot a kanayon ti baunon ni boss. Gustuak ka di. Aglunek, basta di kag tagtagarian. Data ko malaang ti makaammo iti daytoy. Lauro, apay adi ka makaigna. Carol, pampanunutok din natuktalak nga aramid ti kayem ko. Isumot lagay makanayon nga dati kwartana. Anya ti kayat mo asawan? Kuskusitan ni Selmo, ti boss mi. Anya? Day tatagpay subaket. Nabistok ti kastang aramid na. Kat inaklon na paya mismo kanyak. Anabayagan na kuskusitan na ti boss mi. Anya ngay Selmo. Ang mga numabitin ti allowance tayo para iti dayto abulan. Di ka kadiagdana, Growena. Sakti makamok. Ipalpalagip ko laang. Amok matket din nga ado ti pagdiskitar, ha? Talaga, naabilidad ang asawam kunamsa. Iso nga rod amaragsakan Axel mo. Nasaan lang nga taasi ka tinagbalin nga asawak. Ang mga numarigriga takitan. Talaga, mat. Ngam gaputan na abilidad ak nga asawam. Saan ka apulos nga agrigat? Kastamot ang dagiti anak ta. Kaano nga rod nga ipaimam kanya ti kwarta. Basta guray ka laeng. At dadak ka pagkwarta iti opisina pagpapaya. Sigurado ang makaliksabak iti dakkel agatad iti boss ko. Ma-renovate gayam ti building tayo, ah. Agpaspasapol ni boss kadagiti nalaing kan mapagtalkan at trabahador. Kasta aya. Wan, Lauro. Kinapudno na. Madama ti panagsarsarita da boss kan manong Selmo dita opisina ni boss. Anya di pagsarsaritaan da? Ni manong Selmon samot ti pangitalkan ni boss kadagiti magatang a materyales. Kasta aya. Wan, manong Lauro. Kasta ti ammo. Sigurado nga ipakat man ni Selmo agayim ko. Ti kinakusit na. Oh, manong Lauro. Apay adi ka matan matagtagari. Kwa.
Awan, pasensyakan. Sige, agtrabaho takit din. Amang ano ka sa pulam ti kwarta, Lauro? Ibagam lang. Medyo nawadwad ita ti kwarta. Agyaman na klangan Selmo. Di ka di mabutang itar aramidem. Amangan numabisto na kanto ni boss. Sanak to mabisto. Nasiri bak. Amok ti aramidek. Iso nga na pulos ti pagdanagak. Kat sigurado adakkel agatad ti malik sabko. Iti da ito a proyekto dito yung opisina tayo. Makamo ka Selmo. Ngam di mo to kumakunain. Asaan ka pinalagi pa? Oh, Rowena. Adtoy tidakkel agatad. Wow! Talaga bilibakan ka, Selmo. Nagbiit ka nakadiskitar. Dakkel pa'y agatad. Sakpay ti kunam. Nadiskarte ka tao. Amom day ta. Amok dayta, Selmo. Iso asigurado asaan tayo nga agrigat apulos. Talaga. Tungpal biyag anarang paya ti panagbiag tayo. Gaputa talagamet anadiskartiak. Bilibak at talaga ka ni Selmo. Sana ka nagbidot nga iso ti tinalag ko para itipan naka-renovate ti building tayo. Boss, Iso na lang tada madlaw ko. anya dayta, boss? Kasla, saan mo't adag iti first class a materialis kan aramatan dagiti agtrab-trabaho. Ha? Kasta ka di, boss? Wen, madlaw ko na itaken. Jack amo, boss. Tasaan ko mat kami nakabisado ti mangkita iti first class a materyales. Kasaritak tuman ni Selma. Nasken ama amuak no pudno ti atap ko wenno saan. Oh, nagsapa ka mat asim mang Selmo. Rowena. Oh, Selmo lakay. Apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apay akas na ti jar mo asim mang pat. Masakit ka kadi, iso anasapa ka anagawid manipod iya opisina. Sana ka masakit. Ngam, ingagarak tinag-under time. Ha? Apay? Basta. Ha? Mabalin ka di, Rowena. Saan ka ba nadamag-adamag? Masurunak iti kasta nga aramid mo. May katruitan nga daw asaan asimrat ni Manong Selmo Manong Lauro. Wan nga Rodmila. Sapay tagiuray ni boss. Takayat nakasarita, may papan ka dagiti nagatang a materyales para diti opisina. Naipasardang paikit din ti renovation. Taadan sa saan nagustuhan ni boss. Jack kaya tag sa umila. Amo mo tagayim ko ni Selmo. Jack kaya tahusgaan jagayim ko. Di kan mauray asumrag iti opisina. Iswa ginagarakan dito'y balay mo, Selmo. Kat... Mayat, tipan nakaaramid to'y balay mo. Materiales fuertes. Kwa, boss. Diya ko nagpalpalikaw, pay. Naduktalak a substandard dagiti ginatang mo a materiales. Ket ti presyo na. Dandan ni awan pa'y kagudwa iti gatad nga intalagkukan ka. Boss. Sa bagay, idi pa'y laang. Madlaw kon akusit ka a tao. Tunggal aday pagatang kukan ka idi. Madlaw ko aluklukon na. Ngamjak latan ng kaskaso. Tabasit lang mat abanag kinunkunak iti bagik. Ngam ita. Sabalin asaritaan daytoy, Selmo. Kwa, boss. Pakawanan na ko, ma. Pakawanan na. Ipasimudaag dayta apanagkid daw mo iti pamakawan at alaga nagbasol ka. Ang imladingitag, Selmo. Sanlaeng asyak ti linokom.
Karaman alinokom dagiti padam nga empleyado. Iso nga awanan ti sublyampay at trabahom. Anya? Dahita ti agpaiso. Tadyak kayat nga datumulad kan ka. Nagpailuyos ka iti kinakusit mo. Linukunak. Ang mawanan yaman na. Kwartala ang tinapukaw kanyak. Masapulak tupay dayjay. Ngem si kasel mo. Trabahom tinapukaw. Ti mismo apang gedam ti pinaluspusan. Isungag sirbi ko madaytoy aleksyon ken ka. Awan tinaimbag a pagmamaayan ti tao a nakusit. Tauray pagarupan na a mailimod na ti kinakusit na at dantulat tapagteng a magibaskag ken kuana. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay a pakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo ang